Vawisun hin ka tupa Solomon, a nuhmei neina sanghawng ei dan ang takin a mi pek a. Chuleiin vawisun hin kei ka lawm em em a, ka tupa in hieng ang sanghawng a mi pek hi ka lawm a. Chu kei khawma ka tupa hratna hi kei khawmin hang zawng ve ka nuom a. Chuleiin vawisun hin hi mura chunga hin puonhak ka sie a, puonhak a hin. Hi puon dum an ti hlak a na chu, a dum ṭha naw le cheng 10 hi a suk dumna a ni a hi, mawna kha mi ṭhung pek sien la. Ṭha i rap hlak. Min sahrang kap hai chu tawnlai rang an intawn tir a. Vawisun hin tawnlai rang chu kan thaw naw ni. Hi hi sakap hai chun tawng ruk maw an ti kha. An lo thaw hlak a, lu kawmin. Saphur theina ding an lo ti a. Chuong chu pi hi kan puai kai kan zuk indawn le, khawng raw se, lo khawng raw se an ta, chu hi a pin hang inkawm tir ta. Hi, nal deu. Hi lai chun saphurna thei khawm an thaw chu ni a. An mi man pei ta tu an ti chu. Thaw dan um ta naw. Tun hawm na te la. An Thangsuo puon khan naw pu. Thangsuo puon hi. Kei an nupa ni sil tirin la kita. Nuhmei sa. Pu Johan ang hi raw se, keini Chawngpu tienga, mi insung tienga ni Johan hi. Chun Tawia hi Panam, Panam khawm hi kan thlek pei a. Vawisun hin chu Zate hai chan, Zate tienga mi kha kan lak a thlek ei ni seng a chu. Ama khan Mairang khan sa. Sir khan. A ṭha. Ka lo buoi ve hlak kha. Pathienin vawisun hin a min hlawtling tir hi lawm le ropui kan tia. Hieng ang hi a thaw thei naw tam tak an um a nih. An dik, an dik, an dik. Ka tupa Solomon khawm a vang nei a. Hieng ang hun a chang thei a, kei khawm a pu khawmin kan zawk thei ka lawm em em a, ropui ka tia. Chuleiin chun ei Pathien kuoma, ka pate zawna pa, Upa Lolal khan ṭawngṭaina, iengkim ei thaw hai, Pathien ropuina an chang theina dingin ṭawngṭaina ang nei sien la. Chun, Tuna kan hall a khan chu a remchang khawp khawp lai hin, zawk a hau nei nei. Kan buoi, lai nupa hin, Solomon hin a chawimawi nan ama kha puon hang sil tir sien la, tui la, kan lo kha. Tuhin nghal sien la. Ei bia kan man ta. Iengmanin hmang ta, i pu ho thuoia hung naw hai po khan, hi thil an hung pha maw. Chu chu hi hi, iengdam an sie suk an ka hriet naw, Pathienin mal a sawm le tam a ta. Pek khan khawm an el thei a. A ṭha e. Po po hung thei naw han an pek thei. In thaw ropui e. I dawm ne di mi tui si mi dawmna ding a nih. Tui si mi dawm ding. Ok. Oh, hi Solomon a zawlpa Pu Lalthantlung maw. I ban phar ro. Hi Pi Sangkim, Pu Lalthantlung a ruolnu. Tlangval Solomon a nia, tuin puon ta. A zawlhai a nih. Oh, hi a sangpa Solomon, a sangpa mi sak. Hi khawm hi a sangpa tho. Tlangval Lalhrietpui. Nakie ta i u Solomon-in a dawm kha in hnar a ni chun maw, danin pasal nuhmei nei ngei ngei rawh. Aw hi, tlangval fel em em. Solomon a ṭhienpa ni aw hi. Awle hi, tlangval Solomon a ṭhienpa na, tlangval Felix. A bau khat bau hni chi. Hi hi ṭhin i ni ding khan, iengtin takin am i lo inbuotsai a, i phur viau am, i hawp phur? Keini pahni tak hi chin te a nawk a, i ruol ṭha kan ni lei. Kei ka ngaidan khan chu, a nei hmasa lem lem kha a ṭhin a lak ding a nih a. A mi hung bik khan chu ngai mak khawm ka ti chuong naw a, ka lo ti ve tawp el a nih. Hi i ṭhin, voi khat ṭhangna ni? Oi a, voi hnina. Voi hnina maw. Experience khawm i lo nei ta lawmum. Aw, dan lo a mi maw. A ṭha e. Chun khawm a ṭhinnu kha, voi chi. Oi a, i hming kha ka la zuk hriet nuom a voi khat chi. I hming kha? Nancy maw. I Vairengte ti rawh. Ama khawm hi nunghak fel em em maw. A ruok lai tak a nih. Tlangval lai khan vacancy a ruok a nih ti kha in lo hriet thei ding a hung suklang a nih. Nunghak Nancy fel em em a nih aw. Chu i mi zinga i fe nawk nghal ding a nih. Aw, a ruola in fe ding. Ok. Ni raw se. Anni hai hi. A naw le Haflong hi in voi khat hungna ni tuhin. In hmu dan tawi te hang hril ro le. Iengtin am an hoi am, an hoi naw am? A nuam maw. A nuam ti chau chu ei la dit khawp naw ni. A boruok hi iengtin am in ngai a, a lum am a dei? A dei an hoi maw. Aw, nangni te, i hma tieng pei iem, dana nei kha in beisei am? Aw, a ṭha ni. Dana nei ngei ngei dingin ka han ditsak cheu. Aw, Lusei ṭawngin hlawm et ding am? Sakap sanghawng dam an pek a. Sakap hung chang maw. Mo nei ni a, an puhai sanghawng an pek a. Thei tawpa an man zel zel a. Thei chun, a hai nei deu a. Session an ni la. Chairman thaw nawk a. Chu lai chun a pu khawmin kai maw si yo te nei, si yo te nei. Kan ma ti ma na ni te chu, a pu te ni, regular ni te la kha ma te. Palam pa tong na. Vawisun kan puhai a hlawm kan nuom naw le. Hi. Thak man hi vawisunin kan ngen a nih. Sukna pe kan. Ei, pa, pa, nung ten. Ieng man am a ni ti kha ka hriet chieng naw. Man se khat kan ngen a nih. Ei, tuhai san lo kap chu. An hrat san lo kap chu, na chu hawng an pek. Pu khawmin hieng bawk khan, a tupa kha, a hratna man kha. A zuk ngen ding a, vawn hin, chu le chu, lei ti naw ke sil hi. A hma chu 100 in ei thaw le, tu chu hmar dan khawm, 500 lei thaw ta kha. Chu le chun, se khat a zuk ngen chu keini khawm. Tuhai chun, a hrat man chu, chu chu na chun na ta. Hung en ro lai tieng bai che. Aw, a hrat man. Hrat man an hlan a nih. Aw le. A san chu upa an khang lau fak si thei naw. Ro thil an ti la. Ei be sung mani a chin chang a ding ta mi khawro ka ta ta tuhai. Tun ka si mo ke na kun. Ama hrat man, ama hrat man tin ka zi ka mo he. Khang kha hu zi ka hi ka mi ro vawisunin. In thol ka sung sil chong na. Anni pu tu lon bik dan ka tu. Aman lo hel pe si na tu ka ti na ka. Boy, tang ka sumal tu. Kha. Lo po no o di. An dam sung an hmu ding khan be sung dam ni si na chu. Ka nuom ta na. Ka inbik fel ta na poi ka ti khawp el a. Hi ka tupa. A hrat mana ka lak a ni ti kha. Hi a tute hai khawm an lam hriet pei ding khan. Hi zi ngei ni si la pe ram khan ka doi chu mana. Vawisun tangka sum hai chu. Iengma lo na ting a ti. Upa hai chun khang hau phak si thei naw. An lo ti kha be sung hai la. Bersi um ni sien la, ti reng reng, khang khan lo la. A ṭhen chun, an tuhai an hrat lem chun, auto dam ding a na. A ṭhen chun silai dam ding a na. Inzak ding um ṭhak lo, inphalam ding um ṭhak lo. Ei tupa, ei hmangai naw le, ei hmangai le, ei inhrat tir nei khan. Inphalam de lo ding te ei ti ma ding. Eini khom nasa taka ei tupa kha ei chawimawi a. Thamala en, ei indon tir a. Vawisun cheng 500 chu pek a. Poi ka ti chung a, anni le anni an lo biekna. In rorelna chu kan za em em khun, kei ka thaw dan tak chen vawisun khawmin ka tupa chun an lo hril sien la chu be sung um a nih. Chi te um ni sien la, ei ruol te khawm ni sien la. Hi hrat mana kan hung chawi tir la chu ka lawm bek bek ding a na. Amiruokchu ama la tun a dawng tun. Hieng ang hril ka ta. A lo lak kha chu a se chung a. Chun tulai am hrat man ei ti lem chu an tak e. Ti lai a. Bu vawi thum, amani, an lo nei. Sahrang pathum kap hai khan a. Tulai chu BA pass le ei thaw maw. Chun an nuhmei nei nen ei thaw la na. Khai kha a lo ni ta, a dawng em em. Amiruokchu vawisun hin ei tupan a dang, ei chawimawina ding khawm um naw, mi chawimawina ding khawm um naw le. Vawisun hin vawi khat lut a ei zo la na. Pathien zarin dam vawng vawng an ta, nangni nupa. Nau le te malsawm in dawng a. Iemani birthday hai in hmang khawma, in pu in theinghil naw ding. In la pek pei ding malsawm in dawng hun a na. Ruoi amani, ran amani in that pha chun in pek pei ding. Ka hril ni sien la nangni. Ka laibung pa khawm hi khat tienga ka ṭhang nawk a na. Pu Rangkhum, hrat man khawm i ni man thei naw tia, kei hrat man khawm ka lo ngaituo em em chuong naw a. Hi ei thaw hlak a nih ti hai mi ri lai kha. Ei zuk thaw kha ni la. A hrat man ka zuk ngaituo a, keini tieng panga ruok khan chu. Ka sanghai khan Pathien an lu la sin a thaw mani. Mairang tleng ei dei kha te, ei tupa chu. An ti a, samal siena ding kha kan zuk rel a, kan zuk inbiek a ni. Mairang ka insie ṭhat ding, in nauhai nangpui be te nei chun Mairang tleng ka ṭul a nih. Kha le khan Mairang tleng kha nawt pa in ta ṭhat takin in enkawl ding aw. Chu chu kan cha cheu ni sien la. Chun thil se thei kha, in pu hmanga na thaw nuom naw leiin, zenin tui a chawi tam, a chawi naw tam, hi hi bel khawm kha, i pu hmanga na thaw ni aw. A kha in hriet zing ding. Chun in pu hai reng kha, a hmel hung inlang naw hai khawm kha, an ṭhang hmet hmet a ni ka pu hai hin, a mi ṭhuoi a khawm hin an hung a ni ti kha, i lungril a i sie zing ding. Thil khawm an hung suklang a ni kha. Kha ngai khan in hriet pui. Lo ṭawngṭaina le ka ti ka lawm. Lal ka ti a hi, Pu Laloi hi, thil a ngaituo nghal hi chu, a thaw nasa theiin ka hriet a. Ieng tin tin a ngaituo am a ni ti ding khawp hin thil a thaw zung zung a. A ni ngei nakie ta ka pu ringin a zuk hril kha. Hi Khawbung hai an na ka pu hai an ni leiin. Pu takin ka nei a kei khawmin. Hmasak khan a tuhai a zawkna khan an dirhmun zir pei khan hrat man kha a lo ni a. Anni khawm khan thei tawpin an ngaituo a. An pek vel a, kha kha a ṭha leiin ka hriet a. Tuta tumin Zari pan ka tupa ka zawk ding a nih tina ka sawt ta. Kan inbiek laia, Solomon nuhmei hang biek dinga kan inrel laia, a hril kan an ta. Ka lungril chun hrat man chan hi ding a na, ieng tak am lo ti ding, anni lo inbiek an ta ka ti a, a na chu khawm Mona pa khan, chuong khang chu pu han an ti a ti khawm ka hril ṭhak naw lei khan, indon khawm kan don ka chuong naw a. Chun tuta ama na ti ang deu khan, ṭhenin chu hrat man hi an uksak bek naw am a ni aw ka ti a. Muolhoia, ka puhai, Lalhonhai saw, an pa kha kan pu ni a. An pa dam lai khan, ka sang hi sakap hlak an lei khan, sanghawng vawi thum a pek a nih. Vawi thum a pek el khawm khan, iengkhawm thaw pek lo. Chu kei khawm, Pute Haubunglien saw, vawi hni mani chu ka pek a ni chu. Kei sa ka zu kap naw chu, tuta ka pu na tieng deu khan. Ka pan sa kap hai kha, i pu nghawng i pek ding a ta. Ana chan hriet fukna tawp khan ka pu thi hnung khan, ka sang kha zawkna kan nei ding a nih an ti a. An thei ang angin Mairang tak ni naw sien la khawm khang tuta i thaw ang khan chu an zuk thaw ngei a. Ka lungril chun hrat man kha iemani bek an phut ding maw ka ta, chu lai khawm chun hrat man kha an sam der naw chu ti a na chu, ei pi le puhai khan chu i hrat man an ti a, a bikin voi thum chen an zawkna tin la, a tawpna lo thei lo a na, tuta zari pan ngaituona khawm chun kawng khat chun an dik ka ti. Solomon chu voi khat sanghawng a pekna chau chu ni chu. A na chu, thil dang beiseina um ta naw lei khan, a bul le tawp anga zari pan chu zawkna zuk nei lo chu. Ei pi le pu dana ding khan chu chu voi khat an pekna khan ieng iemani ngaltuoina ieng iemani ti mi khawm ka ti maw. Kha kha a tawpna khan hrat man i anni khawmin thei tawpin an lo siem a, an tupa kha anni khawmin puhai khan an hrat man kha an chawi ve hlak a na. Vawizan khan tangka sumin, tulai ding chun hmangai ta pu, pu ringa tiang pu ka ring bo nawk a ding a na. Ka lungril chun an lo hril sien chu. Tuta pu ringa tiang deu khan a lien kher kher khawm a ngai, a ngai lem maw. Hi chau khawm lungna bel dam kha ei lo ngai. A ṭha hle ding a na ti kha ngaituona ka nei a.